Cuticun Bawipa ka Pathian, hi Khrihfabu cu Bawipa mebik in a lian bik tiang nangmah in na ṭhithruaimi fa an si. Bawipa biakinn ṭha tukmi zong khuaruahhar in na pek hna. Bawipa hi thil vialte a chuakmi kan hmuh tikah hin Bawipa nangmah kut cak lo hin cun a si kho lomi si caah hin member vialte nih kan lung a fim i Bawipa ka Pathian aw hi tluk in thluachuah kan petu nangmah caah cun tiah Khrihfa lei ah biakinn lei ah ṭhawng ngai ai pe i a caan neih chun a hmang thiammi a hmang khomi thluachuah ai ham thiammi member dihlak an si khawhnak hnga ding caah thla kan cam. Maw ka pa, hruaitu bik pastor zong a lungretheih caan a um lai. Bawipa nangmah nih Bawipa ṭhawng chin in lam hruai law a innchungkhur khar ca zong a lungretheih lo tein nangmah nih a let in Bawipa na thluachuahnak kutza he lam van hruai hna law cuticun a hmurka i nangmah bia phuanmi vialte chiti thu law a thlum almi na thawngṭha bia biatak biathli biathup Bawipa a phuang khomi a si khawh nakhnga chimrelnak lei le Bawipa a tak nun ram zong in Bawipa nangmah nih lam van hruai law van umpi ko sawh hna. Cu lawng si lo Khrihfa upa vialte, nu upa vialte le mino upa hna, si upa hna, phunphun in Khrihfabu lei ah ai pemi vialte hna Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian, anmah minung fimnak lawng in hruai khawh ding a si lo. Nangmah fimnak ai tel lo ahcun a donghnak a phichuak dingmi ai dawh lai lo caah na fimnak in Bawipa van hruai hna law cuticun ṭhawng ngai in CBC USA ram chungah hin Bawipa ka Pathian zohchun tlakmi cu hlan ah an si bantuk hi nakin van si chinchin ter hna law lungrual tein na rian thiang an ṭuannak ah phunciar lo tein aw nangmah thluachuah hi tluk thluachuah kan petu nangmah caah cun kan caan kan sining kan pek khawhmi vialte hi nak hmanh hin a phu ko aw kan pek deuh ding si ti ruahchannak he chairman in siseh pastor in siseh aw a hme bik tiang Bawipa nangmah nih Bawipa lam van hruai hna law na fimnak van hrawm ko sawh hna an innchungkhur kar thluachuah le za he lam van hruai ko hna tiah thla kan cam ko. Bawipa cu lawng sari loin mission an mission field ca zongah thla kan cam. Nangmah nih ṭhawng chin in mission rian an ṭuannak hi a field pi lawng kha sila a phunphun in pawngkap ah siseh, miphun le miphun karlak ah siseh, Bawipa phun zakim in na mission rian an ṭuannak ah hin ṭhawng chin kau chin thuk chin in lam van hruai hna law mission an thlahmi hna zong an field chungah ṭhawng ngai in na rian thiang an ṭuannak ah diknak he Bawipa Thiang Thlarau lam hruainak a or zia thiammi a accept zia thiammi a cohlan zia thiammi an si khawhnak hnga ding caah Thlarau in van umpi ko sawh hna. Maw ka Pathian hi Khrihfabu chungah tuzing kan theihmi cu Lai lei in Thau khua ah kan pa simi Bawipa ka Pathian a nunnak nangmah nih na lak tikah hin Minung leikap cun kan ngaihchia ko nulepa van thih timi hi a fak tukmi si tikah hin ka pa nangmah tu nih fale vialte chungkhat salo rualchan vialte hnem hna law aw Thiang Thlarau amah cu nangmah ṭang chungah nuam tein ai din cang fahnak um ti lonak ah ai din cang timi thinlung nih Bawipa ka Pathian an thinlung a damter i cuticun hi thil an tonmi nih hin nangmah lei ah thuk chin in pehtlaihnak lam a sialtu tu a si khawhnak hnga ding caah aw Bawipa ka Pathian nangmah nih Thlarau Thianghlim in van hnem hna law lam van hruai ko hna chungkhat salo rualchan vialte le a ruak vuinak vialte kong zongah nangmah van i tel law Bawipa ka Pathian Thlarau ṭhangphawhnak tuah chuah chinnak tuah Bawipa cang hram ko seh. Hallelujah cungnung bik Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungah dam lomi zong an um la. Nangmah nih damnak lamtling ban pe hna la damnak chiti thuh hna law aw Bawipa thinlung damnak thlarau damnak tiangin van chap chin ko hna. Aw an min in kan thei kho hna lo Bawipa ka Pathian. Thinlung lei zawmi zong tampi an um ko la ka pa ka Pathian nangmah tu nih Bawipa damnak tlamtling neitu nangmah tu a fuh pan dan an in thiam i cuticun Bawipa damnak tlamtling neitu nangmah nih damnak tlamtling na peknak hnga ding caah thla kan cam. Aw ka Pathian zeizong vialte thil ti khotu Bawipa Lai miphun na kan dawt na kan zaangfah hika ram ah hin mi tampi na kan hruai. Cucu Bawipa ka Pathian nangmah hme tein kan rak in dawtnak kan rak in thangṭhatnak le Bawipa siangbawi hna rianṭuannak thawngin kan ram ah na biathiang a umnak thawngin thlaici na tuhnak thawngin hika hmun te ah hin nangmah nih thlaw na kan chuah i Bawipa zeihmanh a si lomi minung kha na kan bawmh hlawm i vabu hlawm ten na kan hlawm hika hmun ah hin thluachuah rel cawk lo Bawipa na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Hi thluachuah kan donmi hi Bawipa kan miphun caah hmang chin dingin Bawipa ka Pathian nangmah nih thlua na kan chuahmi si caah ram caah siseh na ram kauhnak ding caah siseh pek lei ah hi nak ṭhawng in kar a hlang khomi kan si khawh nakhnga ding caah kan thinlung nun ram van samhter law Bawipa ka Pathian cuticun a pe kho ding dirhmun tiang kan phak khawh nakhnga ding ca tiang zong nangmah nih vawlei lei thluachuah na kan pekmi zong hman zia thiammi ka Pathian Khrihfabu si hram ko hna usih. Hi lio caan ah kan ram ah ka pa ka Pathian nunnak pek in a thimi lomi zong tampi kan kan an um cang. Chungkhat vialte zong ram ca nunnak pemi hna chungkhat selaw rualchan vialte miphun vialte zong thlua kan chuah ṭhan law hika ummi kan nih hna nih kan pekchanhnak kong zong hmun le hma dik tein kan pekmi hna hi dingfel tein khika hmun lei zong an rak hman cio i hi harnak a tuarmi vialte le miphun le ram ca ai pemi vialte Chinlung khua ummi vialte le Bawipa ka Pathian na ram a kauhnak ding caah tiin CNA pastor hna zong pathum kan nei nangmah nih hmang chin lengmang ko hna cu lawng si rih loin khi khualipi ah hin nangmah biathup biathli tu a len i Bawipa ka Pathian kan ralpa Satan nih hrawh cuahmah a kan timhmi kan miphun sinak vialte le kan zumhnak vialte hi Bawipa pastor vialte in siseh evangelist vialte in siseh nu vialte zumtu vialte nih hin ṭhawng chin in thla kan cam i thuk chin in nangmah kan in zum i nangmah he ral a do ṭimi Bawipa kan ralpa Satan pennak a do ṭimi kan si khawh nakhnga ding caah kan thlarau nun ram hrimhrim hi Bawipa nangmah lei ah thuk chin in na kal khawh nakhnga ding caah nangmah nih Bawipa kan nun ah bia chim law cuticun khika kan ram ah a tuah ralpin lei ah Bawipa ka Pathian zei bantuk kan tonmi hi Bawipa ka ka pa nangmah nih hi thil kan tonmi vialte hi a ruang cu na hngalh dih cangmi si ko. A ruat zia hi kan thiam tawn lo i kan phunciar tawn Bawipa ka Pathian hi thil kan tonmi hi teinak lam ah kan hruaitu si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa nangmah nih kan bawm ko. Hi thil kan tonmi ka Pa ka Pathian earthquake ruangah kan tonmi ah harnak a tongmi vialte chungkhar vialte kan miphun vialte zong nangmah nih himnak le hruai hna law nangmah lo hin cun kan him lo hi vawlei kan caan kal ning pi hi a him ti lo timi hi fiang tein kan i theih i Bawipa nangmah lei thuk chin kan kar hlannak tu si ko seh ka pa ka Pathian minung nih cun khua tampi kan khan tawn cu tikah kha tikah kan thil kan tuah la le cuticun kan tuah lai tiah kan ruat tawn na cathiang chungah minung nih khua cu a khan ko lai Bawipa sihmanhsehlaw donghnak nawl ngeitu cu keimah ka si na ti bantukin kan khuakhan mi kan miphun caah siseh na Khrihfabu caah siseh kanmah pumpak caah siseh kan thlacamnak le kan khuakhan mi vialte hlawhtlinnak ngeitu nangmah kut thiang chungah kan rak ap nihin ni caan ah Bawipa hal lo ah hal dingah kan in theih lomi Bawipa ka Pathian kan nun ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruainak vialte conglawmhnak bia kan chim khawh lomi vialte zong nangmah nih kan thinlung mit varter ṭhan law lawmhnak bia thuk chin a chim khomi kan si i tuchun caan ah hal awkah kan in theih lomi thluachuah vialte zong rak kan pe ṭhan law kan tlolh cangmi thluachuah vialte zong nangmah nih rak kan pe ṭhan ko. Bawipa na cungah hin kan i lawm ko. Hmailei kan nunnak le a tang rihmi kan caan vialte chung zongah nangmah nih lam na kan hruai lai caah na min thiang thangṭhat in ko seh. Kan nunnak kan zeizong vialte na kut thiang chungah ap in kan caan vialte na kut thiang chungah ap in Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Hringtu nule hi upat hna usih, cucu Bawipa duhmi a si. Kan mithmuh Pathian bantuk an si ee, chungkhar thluachuah kengtu an si. Nu le an um lonak innchungkhar cu vanpang um loin bantuk si. Nu le umṭinak chungkhar aa lung aa ngamnak aa tling ee. Upa tlak hringtu nu, nan nun khuasau hram seh. Dawtnak tizu thlum he ram le chungkhar ser u law. Hringtu nu tampi um hmanh ko hna seh. Ahohmanh nih an in tluk hna lo. Zingnu nunzia dawh kengtu nu nan si. Upat tlak sunghno nu. Innchungkhar kar khuasak tintuknak ah hringtu nu le nan um lo cu. Thla a kan i lungli a leng tawn ee, na ngam na tling an um kho lo. Siseh hringtu nu he chungkhar khuasa leicung sifak kan thei tawn lo. Aw lawm tuk e hringtu nu he cun vanram bantuk a si. Upa tlak hringtu nu, nan nun khuasau hram seh. Dawtnak tizu thlum he ram le chungkhar ser u law. Hringtu nu tampi um hmanh ko hna seh. Ahohmanh nih an in tluk hna lo. Zingnu nunzia dawh kengtu nu nan si. Upat tlak sunghno nu. Hringtu pa caah thazaang ṭhawntertu, fale ca hna ngamnak thingkung. Khrihfabu caah thluachuah dawngtu le dawtnak sersiamtu nu nan si. Zan i mirem lo chungkhar ca le ram, miphun ca thlaza camtu, vawlei pumpi nih an upat ciomi hringsortu nu nan si. Upa tlak hringtu nu, nan nun khuasau hram seh. Dawtnak tizu thlum he ram le chungkhar ser u law. Hringtu nu. tampi um hman ko hna seh. Hohmanh nih an in tluk hna lo. Zingnu nunzia dawh kengtu nu nan si. Upat tlak sunghno nu. Tuni Father, Mother Day mino caan hman ni hna ah caan a kan hmanpiaktu fanu fapa hna le CE kan fale nan zate Bawipa nih hi hnu hmailei ah thluachuah za he in hmang chin ko hna seh. Tucaan cu thawngṭha chimtu ka pa Saya Sailo pa le bawmtu Thiang Thlarau kutbeng bu sawm hna sih. Dia van chim hlan ah kan nu le hna hrelh sualmi a ummi nan um ti kan theih caah khan zaangfah tein van dir u law van in pek ṭhan ding in kan van in duh hna. Zeizat tla kan van in hrelh hna hnga hnulei pawl kha kan nu le hna nan um lo maw? An um ti thawng in kan theih nain. Sitak. Nan ningzak si le za awk a um lo. Nan ningzak si le za awk um lo. Pum dih hnu ah kan in pek te ko hna. A um rua tiah kan ruah le kan in hrelh sualmi um maw ti kan van tinak si sene selaw um si le pum dih hna kan van i pe te la. Sene se Bawipa ṭha. Nilini zan in kan otmi revival kum khat voi khat tuah ding in one year plan ah suaimi cu takin kan tuah kho. I Bawipa thawngin tluang tein kan tuah. Bawipa nih kan umpi, kan zaang, thluachuah ah kan lut. Kan chim bantukin kanmah le Pathian i pehtlaihnak si, thlaici tuhmi thlarau ah tampi nan zun te lai. Mah le innchungkhar cio kha si. A ra khomi, a cawng khomi, thluachuah ram ah luh thluahmah si. Mah le vei cio in kawl kha si cah Pathian cu mi caan i hrawm khawh si lo. Cu bantukin tampi dang hlawhtlingmi nan um lai. Ai pemi, a kaltakmi, Bawipa i tonnak dingah tampi kaltakmi nan um lai, hlawh tampi nan um lai ti ka zumh. Kanmah cio zong Pathian nih thluachuah a kan pek. Kan zaang, thluachuah kan hmu, innchungkhur kar zong tampi kan i nunpi la, ho cio paoh kan theihmi kha ti ka zumh i Bawipa zong kan thangṭhat i kan van i lawm tuk timi te kha chim ka van duh i Pathian nih a fapa zong an nu he van thlah hna i kan thlacam bantuk tein dam le lawm tein an van phan. A kan cawnpiak Bible le an nun in si an nun in le kan van i lawm tuk. Kan u Sailo nu zong kan van i lawm, hla na bawmh, tete khannak kan bawmh caah kan van i lawm tuk timi te kha chim ka van duh. Le Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Nan hlawh a tling, Bawipa nih an umpi hna. Hmailei zong ah ton ṭhannak kan pe ko seh. Nun saunak kan pe hna seh. Mi vialte tin chungkhar kan Lai miphun nihin ah kan chim lengmang mi a dammi innchungkhar, a dam lomi chungkhar kan tam tuk cang i kan i rawk chin lengmang cang caah nihin zongah zoh tikah nanmah chung hmang in nangmah hmang zong in tampi kan thlen i mi kan miphun ah an hmanmi nan sinak lai Bawipa nih thluachuah in pe ko na seh. Masat cem ah an thlahtu Pathian cungah kan i lawm tuk. Pahnihnak ah nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe chin ko na seh timi he ka bia ka donghter. Cun acu caan he pehtlai zong in nangmah a rem na ti ning khan hmang ko. Pathum a tlin zongah nihin cu nih thu ne miat a si Mother's Day si caah tampi saupi na hmang kho ko timi te kha chim ka van duhmi cu si. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Van nolh ṭhan selaw van donnak ah Thiang Thlarau le a hmangtu Thiang Thlarau le ka pa cungah. Kha siah cun CBCGR Khrihfabu hna he caan hmangṭi kho dingin a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu lawng si loin hringtu nu nih hringtu nu le vialte hna hi upatnak kan in pek hna. Bawipa nih in hmang chin rih hna seh law nannih cu overtime hmanh ah overtime chin dinh nei lo bak i pawcawmnak in chungkhar ah cawlcang cuahmah mi nan si. Nan tha kan bat piak ko rih u. Chungkhar vanram ah a kan luhpitu hong si ko rih u ti zongah bia kan cah duh hna. Cun Khrihfabu pastor le hruaitu upa hna nih hi kannih hna nan van kan sawm tik zongah sawmtu nan cungah kan i lawm. Hi hanzan upa kan lengmi nih kan in ṭih tuk nain an ti pah lengmang le zei ṭih ding um lem lomi kha cu ka dawt ti ṭih ruang hna i si sawm lo le vote a lami pawl kha Jesuh min in kan ngaihthiam hna. Ai ko kho cem tu ah Bawipa nih in hmang ko hna seh. Kha thawngṭha chim hmanh hau tuk ti lo. An chimmi le an hla le kan fale vialte nih an langhter dih ko cang i minute 25 ma 30 hrawng ten caan ka van la ve lai i Pathian bia tu kan kal hna lai. Cu hlan deuh ah chim ka duhmi cu si ka fapa Sailo nan rak sawm, kan fanu Rosie Bawi Ṭha nan sawm, atu ah kan nih nupa kan chungkhar hi kan i thei hngal hna kan i ngamh hna le a lang member bantuk ah kan i ruah cang. Cucaah si a kan sawmtu cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thlawn chuah hram hna seh ti ka chim duh rih. Hi nan Khrihfabu kan zoh kan zoh hna i hi pakhatnak nan tlaihnak tete ka van phuang ta lai. Khrihfabu dang tampi kan kalnak lakah pakhatnak nan tlaihmi tete ka van chim duhmi cu pastor lakah pastor dawh cem a neitu nan si. Kut beng hna usih. Pahnihnak ah Mizo holh thiam ṭung lo ahcun ningzah thei lo cem nan si. Kut beng rih u. Pathumnak ah Zekma a lo cemmi Khrihfabu nan si hoi. Kut beng rih u. Nubu hruaitu lakah a no cem kan hmuhmi bu nan si hoi i si kan i lawm. Pumh tam lei percentage ca a ṭha bakmi nan si. Nan member le percent kan tuak tikah khin 90 cung 95 cung ai pummi nan si caah khan kha zong kha kan i lawm. Cu lawng a si lo. Hi fale tete he kan i pumhmi kan um tikah kan nupa kan i ceih. An ṭah lo ning le thawng hnan cheh lo ning hi an nu le an rak fel tuk ti zong kha kan van in theih khawh hna le cu tete cun si kan i lawmhnak te kan van langhter duhmi si. Kha zeipaoh si ah hringtu nu le ni si bantukin te patung vialte van dir tau kha patung vialte paoh kha nan nupi le cio kha zoh hna u. Kha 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 mangcheu pa kha sailo nu zoh hlah ca. Nan nu te te na zoh ve. Kha sile ka chimmi te van ka zul mu ka dawt van te u. Hringtu nu le ni ah upatnak kan pek. Nangmah bantuk nupi ṭha Bawipa nih a ka pek i fanu fapa chungkhar vanram a kan hruai luhpitu nupi ṭha bik na si. Kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Amen rak ti u. Kut beng hna usih. Kha ṭhu ko u. Kan fale zong an rawl hna ṭam pah rawl ei zong an kal pah ko i i theithiam dih ko ne si law. Kha zeipaoh si ah nu lei kong hai pehtlaimi Bible van rel ka duhmi cu kan chim tam tuk lai lo. Phungthluk bia thum khat pahranak ah nupi ṭha cu hlawnnak in tampi an sung deuh. Cu bantuk nupi ṭha hmuh belte cu a har tuk hringhran a ti. A va nih aa bochan i a vapa zong a si a fak bal lo. Sifah bal lo a timi hi tangka chawva rawl lei kap sifah si loin lungthin lei sifah khi chim duhmi si. Nupi ṭha nupi fim a neimi nih cun kan hna nan kam nan kan lawmhter, kan ṭhat lonak a um komi kha nan kan ngaihthiam i kan thil ti khawhmi hnih khat te nan kan conglawmhmi te khin hi kan sifah bal lonak a si timi te ka chim duh. Nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw ka nupi kan nu ka dawt nangmah nih na lonh dih ko hna. Iang mui dawhnak hi hlen a hmang pumrua ṭhat zong hi dam lo tikah khin ai rawk kho ko. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu hna cu thangṭhat awk an tlak zungzal ko. Bawipa ṭihmi nupi le nan dihlak nan si khawh nakhnga ding caah le ṭihzah zungzal upat zungzal mi nu nan si khawh nakhnga Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Kha hi a ṭhatnak lei lawngte kan in chim tik hna i ahcun nan daithlang la ti kan phang. Nan daithlannak sik lawngte kan in sik hna le nan thinhang la le nan tha nuam la lo ti kan phang. A karlak te khan chim kan van i tim lai i Proverb phungthluk bia 19 hleithumnak ah nupi phunzaimi cu kha kei cu ka holh a ṭha lo le nan ti tawn nan i theih ko le mu. Na phunzai tawnmi kha zei a ti Baibal nih ruah it khuachiat bantuk an si i ruah it ti cu ruah a sur pengmi ni tlang lomi bantuk an si i a ti. Cu lioah nupi fim Pathian ṭihmi tu cu Bawipa sinin hmuhmi laksawng ṭha bik an si ee ti. Phungthluk bel 14 pakhatnak ah nupi fim nih cun innchungkhar hi an sak an ṭhanchoter i sihmanhsehlaw nupi hrutmi nih cun sak ciami hmanh hi anmah kut le an hmurka hin an ṭheh chin lengmang ko ee. Phungthluk bia 12 palinak nupi ṭha cu vapa ca bawi luchin a si. Ningzah tluntertu nupi belte ruh chung i cancer zawtnak bantuk an si. Cancer zawtnak bantuk nupi kan si lo caah Bawipa min thangṭha ko seh. Cun Salm 86 pahlei ruknak ah ka nu nih a rak in biak bantuk tein Bawipa kei zong nih kan biak ve lai ee. Nu le nih nu nan lawhnak te le fa cung i thlaici nan tuhmi si. Timote kuat hningan pakhat a hme panga zongah na pi Lois le na nu Zunik nih an ngeihmi zumhnak kha nangmah zong nih na neih ve. Nu le pa pi le pun dawhawh fale a kal hi mu. Fale tu zumhnak neihter i nu le pa neih lo kha hmaan lai lo hi. Cucaah hi tluk i a ṭhami bia, a nungmi bia cathiang ah kan hmuh hna. Chungkhar kong hi hi Baibal caan chung hnih ka chim la. Zoh kan kan si ve lo ding kan i ralrin ding chungkhar le a nawl kan cawn i kan zulh ve ding chungkhar ka ti lai i Job cauk chungin kan zoh lai i cucu vate tahchunhnak in a kan chimhmi si lai. A pakhatnak ah hi chim ka duhmi cu Job 39 a hme 13nak ah ostrich vate chungkhar kong a chim. Vate ti ko nain nangmah le keimah chungkhar a kan cawnpiaknak lawng te a si. Ostrich va cu porhlaw ngai na um i a thla khawn i mi zei ah a rel lo ee kha kan si ve lo ding ai ralring si lo. Ostrich va cu a rangmi a sangpi cakei hmanh a ṭihmi vapi khi si. A balah le muisam a vei ahcun zoh a co tuk ko nain a lungput ah porhlawtnak a nei a ti. A thla le hmul khan tlawm tuk caah hi ti a tit tikah leidip nih run lumh ko seh a ti i vulei a huah huah i ti a ti ti a chilh ṭhan i cuticun a kal tak ee. Bu sak zong a huam lo, timhtuahnak zong a nei lo, daithlan nun a neimi nu tinak a si. Ai porhlaw hoi. Tufa ka hring la ti le a fale ca vision a nei bak lo. Hi hi ka a olnak cem ah a ti a ti ti vulei kha a lumhter i nika kha a lumhter i a tangah zeiti ke nih kuai dihlak in an lamh sual lai i ramsa ai chokletmi nih an cil na lai i a ti kha a kuai lai, fa a chuak kho la lo ti kha a philh ee. A fale cu mah fale lo bang a ṭhuat a den hna. A ṭuannak cu pakpalawng a si sual lai zong kha phannak a ngei lo. Zei ruangah Pathian sinin fimnak a neih lo caah a si. Aw, ṭhik vate chungkhar khi dawh a kan chimh duhmi si cu. Job a ngan 12 caang sarihnak le bang ahcun vate le saram kha va hal hna u law nun an in cawnpiak hna lai a ti. Cucaah ostrich vate nih zeidah kan cawnpiak? Nu le pa a daithlangmi chungkhar zeitluk in dah ṭih a nun? I ṭhitum ve sawsawh, fa hrin ve sawsawh, zeitin an ṭhang te la timi tuaktan lo, rawl pek sianginn kai lawng a za lo. Kha tunai kan fale kha na nu dawtnak kong ti an hal men chimmi hna kha an ṭha tuk i a baumi te pakhat ka langhter lai. Ka nu nih rawl a ka pek an ti le chim le hi thil a ka cawk piak an ti le a ṭha tuk. A baumi zei ka nu nih thla ka campi timi ka ngaih le ka thei rua lo dah ka ti. A biapi cemmi te si kha mu. Ostrich va nih a baumi kha kha dawh si aw. Hrin sawh in a hrin. An van keuh ve le a fale cu an hong nung le mah fale lo bang a ṭhuat a den hna ti. Ṭhuat den cu a ke hna maw, chuih hna maw, hmur hna maw, cuk hna maw cu kan thei lo. Va um ko seh. Minung lei ah ka kal la. Kan fale hi kan cawm kan ken hnan ṭhan cuahmah lio i Pathian bia kan chim lo chungkhar thlacam kan tuah lomi khi kan ṭhuat kan den hna he ai khat. Kan rak za i kan nu, nu le va kan i sik lengmang mi khi sik thiam ve u ti kan cawnpiak hna. Thlaici vorh lawng te rak si. Kan ṭhuat kan den hna kan i thei lo. Zei ruangah Pathian sinin thlarau fimnak an neih lo caah a si ee. Kan fale tete rian kan ṭuan kan lawi, nunu na kan ngai tuk an tian kan zuan hnawh. Ka tha ba tuk hihi kal rih kal rih. Kai manh lo nangmah ruan ah do rian ka ṭuan cu kan ti. A thaizing kan lawi le nunu kan ngai tuk a ti la kan phei cungah a ra ṭhan papa ka tha ba tuk le kholh hna ka duh kha dai te khan um rih kan ti. Vei hnih vei thum si hnu cun an in fuh ti hna lai lo. Na ṭhuat na den hna si. Zan ah kan it. Nunu papa tuanbia hong ka chim kan ti. Ngakchiat lio cu tuan thu theih kan duh tuk. Cu lio ah zei thla kan chimh hna. A chim huam lomi cu ka mit ku tuk kan ti. Kan sik lehlam hna pakhat. A, a, a van i zuam deuhmi nih kan van chimh hna le kan chimhmi hna cu Pu Vom le Phete kong hna kan chimh hna. Phete hlen thiamnak kha thiam ve seh tiah kan tuah. Thinlang kong kan chimh hna le a um lomi, a ningṭi lomi kan ṭihter hna le Pathian bia ṭhaṭha chimh ding tampi ummi kha thlarau lei fimnak kan bau sual ve tikah chim ding bia um ti lo ai. Kha kei hi ka fale khi nu an si le Esther kong ka chim le kha nute ka dawt i hngilh cang usih Esther bantuk na si te lai mu. Ruth kong ka chim le kha nute na upat tikah Ruth bantuk na si te lai hi. Joseph kong ka chim le kha sai lo Joseph bantuk na si te la kha mang ṭha mu kan i thlah hna le Bible te khan thinlung ah a caam a caam le an philh kho ti lo. Kha kha vial khan va si ko seh kan caan a tawi. Ostrich vate bantuk chungkhar cu hlan kan rak si zongah zahan rin tutan crusade kan tuah ri hin cun fih a rak nun ning lan fale rawk ning le sual i thongtlak cacawn zong huam ti lo nu le pa pawng um zong ngamh ti lo nizan ah catial mi tlawmpal tete a van tial mi an um i kha ahohmanh thinhan lo si lai mu ka pa hi zu ding ka pa hi zu ding ti hlah seh law cu chungkhar ai nuam cem kan si ve ko hnga e timi pahnih ka hmuh kha keimah nih cun ka nau le ka fapa le nan si ko lai cah te nan thinhang hlah u kha bantuk a thinlung na ṭhuat na den mi te khi a donghnak ah nai chir te sual lai a lungfah mi te chimh nangmah an chimh ngam lomi a thli te catial mi ah kan hmuh hi zu hna cu zei thilri a nung lo nang cu na nung thlarau na nei zu hna cu ma kan i teiter Cathiang nih minung cu a teitu paoh sal a si ti le zu tu bawi nang tu sal ai dawh lo. Za seh ti u law thla cam u law kha. Fihnak a ra ko la cu. Zu cu i teiter hlah u. Khaini sahdah zuk hnawm hi nan bawi ah canter sawh hlah u. Johan a ngan pariat a hme 32 Pathian biatak nan theih lai i cu biatak na theih na cawn na hngalhmi na zumh i na nunpimi nih cun sal na sinak in luatnak an pek hna lai. Luatnak Bawipa nih in pe ko hna seh. Hallelujah. Kha cu hnu ah zei a tanglei a hme 26 ah chungkhar dang a van ṭial lai. Mupi te chungkhar. Hi Kawl holh khin tinghnge silole suilin ṭah a ti le te. Ai dawh tuk. 26 ka rel lai. Mupi cu sangpi a zuang i a thla a zam i langta langta timi 27 hi Bible dang ka zoh ah langta nai ṭial lo. Muvan lai ikal ti si ko la ṭhiam in langta khi cu vate chia deuh khi si le mu. I mupi ah la ṭhiam ko si. Cunglei ah a zuang i cung sangpi ah chungkhar dirhnak dingah bu an ser. An vai dawh ve. Nizan i map kan suai piakmi hna a chung sawsawh ah i nuam loin daithlang loin a sang pi ah dawh an va zuanpi hna hi lungpang a himnak hmun ah bu an ser i kan himnak lung Jesuh a si thlitu a hran ah kan i dornak Khrihfa hlabu 45 chungkhar Jesuh Khrih ah khin kan bu ser ko sih. Jesuh kong te chim ciahmah ko hna u. An thinlung ah caam zungzal seh law zumhnak an hrin ṭhan tikah Khrih thlarau khan chungah nung te seh law anmah te lawng khual an tlawn khawh le an kai tik zongah nan hna ngam te lai. Lungpang a himnak hmun ah lungkua chungah bu an ser i kan himnak lung Jesuh a chim duhnak a si. 29 cuka a sang tukmi lungpang cung cun cawi awk rawl kha an ngiat hna. Rawl, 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 thlarau rawl. Hi Awṭhik va le langak le vate dang nih cun rawl an ah hin a thi ciami sa khan ei. A vitamin khi a ṭha tuk lo. Langak eimi khi mu a thu cang a man cang rungrul tho lung hna um pah cang. Atu mupi te chungkhar nih cun cung khin cawi awk rawl kha ngiat i lamhlapi khi a mit in a hei hmuh khawh ee. Lamhlapi cu khoi kan zoh la ka fanu te a ṭhan tikah kum 20 a si tikah ka fapa te tu kum 3 lawng a si rih kum 20 le kum 5 phak tikah ti kha hmuh piak khawh le cu ka phan kho ding cun khatlei khatlei in a kilh a kamh a zoh a khenh he buh cu ṭha ṭha a theh a theh le a thinlung vulei ah a keuhter a keuhter le tim Lamhlapi ah a hei hmuh hna i a fale cu thisen in a cawm hna. Thisen chuah lo in ngaihthiamnak um lo. Van kan kainak thisen a si. Pathian thin a damter i kan sual ci ṭawl khotu thisen lawnglawng a si. Kha a theihter hna i a fale kha hnangamnak le khamhnak a coter hna i cu hnuah Thiang Thlarau hruainak in mupi te chungkhar an nung a ti. Mupi nih lamhlapi rawl a kawl tikah tiva rili ah khin nga a hmuh. A hei zuan hnawh le a nungmi bak nga a tlaih le cawl cuahmah in a bu ah a chiah. Cu a thisen ca dawpter hna, a satit tit kha a cuk le a tuh hna le cun rul a tlaih zongah rul kha a nung lio bakmi si ko la. Phundang ah ka van kuai lai, nan pilpit hi ka zoh tikah hi daihnak peace ka nei. Zeicaah hi ka pilpit chung hin thlarau rawl hi a thi ciami, a thu a manmi, lumchum hau buhṭhing ṭukṭak a luannak a si lo. Hi bahuh tuh ṭah sawsawh i chimhnak a si lo. Thlarau rawl in a khat i thisen in a luang i vitamin ṭha ṭha a ra. Zeicaah nan bia ngaih ning te hin ka theih ko. Nan hngawng nan tu le suimilam pahnih kan cawnpiak hna le sau tuk an ti sual la maw ka ti an ngu la maw ka ti kan bih pah lengmang ve hna cu. Keimah nak tu khan biangaih nan rak duh deuh le Kan hong chuah pah pahnih pathum hrawng na a tawi tuk ah nan ti le nan lungtak si le si lo cu ka thei lem lo nain kha catialmi pakhat te ka lung ah chuak rih. Ka nu le ka pa hi phone rumro an tawng peng ko ee. Cucu zei Awsṭhik vate bantuk nan kan hruai ee. Dawtnak aw si mu thinhang hlah mu. Ziah thlacam tlolh viar cun cun nan um. Nan fale chawn hnau ca bia hnau ca na siangkainak zeidah na lawh kha Bawipa te kan dawt tuk hi. Na harnak um a thla kan campiak la. Timi vialte tlolh lak i a dang kan tuahmi hi mah fale lo bang leidip nih lumh ko seh ti a kaltakmi he kan i lo. Mah fale lo bang a ṭhuat a den hna timi kha Pathian bia chim lomi khi vei ah an zohmi paoh khin vulei lei bia sual bia khin a ṭhuat a den hna. Nu le va zudin sa einak in bia nan e le an ngaih a chia tuk le an lung a fak tuk le nan ṭhuat nan den hna. Aw khate kha Bawipa nih in hmuhter hna seh law hi nu innchungkhar i thlacamnak ka kal hnih khat ah kai lawmh tukmi cu an vale nih keimah ka santlai lo ee thlarau lei ka hruai kho hna lo nan theih khawhmi kha kai lawm tuk. Mah ṭhat mah santlaih lo nain hmu kho lomi cu an mit a caw le hruainak ding zong an i tim hlei lo. Nu le pawl nih nan chim le thlacam dingah ai keimah dawh ka hmurka le aw ka biachim i ṭha lo le au hna ka au tawn le dawh hi tiah nan timi zong kha kai lawm tuk. Nan i hmu cang. Aw vate bantuk kan si kan hmu cang i kha ka kha si ti loin mupi te chungkhar si dingah kar hlan nan i thok cang. Cucaah hi vei ah thawngṭha kan chim kan phuan zongah piangthar bakmi pastor ṭha tuk nan nei thlarau rawl a fresh mi lawng ten chimh hna. Hi tluk in pilpit zongah thlarau rawl anih anih timi evangelist thawngṭha chimtu nan kan sawm viar. Zeitluk in dah mi vanṭha nan si. Thlarau rawl a fresh mi lawngte, a nung liomi sa lawngte nan ei cuahmah ko hi. Hi a nungmi sa ei lo i a thumanmi, a tlolpah cangmi rawl lum chommi a pemi cu bia ngaimi hi an ngu. Chimtu nan chim nak khin nan rak ngu le ti khin ti. Oh, a va poi ve. Cucaah hika pilpit cung a kai vekvek mi cu upa zong ca nan thiah te hna la biatak tein i tim u. Rawl ulh bakin thla cam ta u. Praise and worship ka fale zong thlacam bu te he caan hmang u. Nun thian lo bu cun ka cun hmang rih hlah u. E, hi zu ka ding sual le kei cu ka music tum kai din ta ko la mu ti zong khi ralṭha ten chim ko u. Kai hrim ta la a ṭha tuk ka kha. Cu ti lo i cawhpolh bantuk i rawl thumanmi he vei he cawh hrup hi revival a tla kho lo. Thlarau a zalong lo mu. Lungthiang tein kan chimh hna. Aho paoh i remh khawh kan si peng ko. Hi ka ka lo cang ka vei cang ti khi um bak lo. Kha cucaah hi mupi kong hin tlawmte ka van chim lai i si ka van donghter ko lai mu. Mupi cu fal an hong cu zai a ti. Zuan an cu dengmang cang. A rawl pek ning kha cu nan hmuh maw? Lamhla pi a hmuh timi kha tihin ka chim rih hnik la. Kan fapa zu hei ri selaw lam naite Austric nu le pa nih cun thlen hmuh. Palik nih in tlai seh, fa ṭhalo, fa sual, thong va tla tiah an hmuh. Mupi nih cun holh chiat lo a fate zu ding sual seh law zeitindah a hmuh ve? Fiang tein a hmuh. A nu keimah ka daithlan tuk ruang ka fapa zu a dinmi si. Thla ka campiak me tlawm tuk le amah ca rawl zong ka ul bal lo te. Ka fapa palh si lo keimah palh si ti hi mupi te chungkhar nih cun an i hmuh. Cu hnu thlacamnak in van thazaang van la ṭhan le an fa ca zong ah thla an campiak an vei piak le hi Pathian biak thawngṭha chimnak an van hruai khawh le ruah lo pin na thlacamnak ti nih khan a cinter a cinter a thinlung a nem le thawngṭha van ngai ciammam le aw tiah pup tiah hrin ṭhan colh ko. Thlacam piak huaha lomi sik le hro le thongthlakmi cu a zual chin lengmang. Cucaah thlarau hriamnam hi mupi te chungkhar nun a si. A fate zuan a cu dengmang pah lio ah khin zeitin thla tuah a bu a hmul i hmul lum paoh kha a hlawt an ti. Cu hnu ah hmul lum um ti lomi thing ṭukṭak ah khin an bok, an paw khi hriah pah hna. Cu thingpel pawl zong cu a hlonh hoi le thing ro ai khangmi lawng a tang. Cu tikah bawhnak a rem ti lo le thing ro ai khangmi kha an i tlaih ti hin hi. Ka tla sual hna an ti. An ṭih pah an ṭhang pah ko. Nan kha dawtnak lawng te rak si cu. Zaanghlei cawi u a hlei khin va lut u kan timi hma kha atu mupi nih cun a tuah cu. Hi a thin a phang tuk a vei tuk. Cu ti um cuahmah i a thla le nuncan a zoh tikah a za cang a ti le a pi nih a til rih cu. A van en a van ti le tlak ciammam le thing nge khan ṭap thluahmah in rak thluahmah in a ṭap le cu lio ah a pi nih zei diving a van zuan hnawh i a thla cungah a pum cungah a fate kha van cawi i a bu umnak ah khan van kirpi ṭhan. Cu lio a theihthiam lo lio ah cun a fate thinhang ngai la ka nu ziam he biakinn na ka kalpi lengmang ziam he chungkhar thlacam pum na kan tuahpi lengmang an ti he khin ai lo cu nan training si a vei hnihnak van thlak ṭhan a van domh ṭhan vei thumnak zong training pek ṭhan cuti i vei li vei nga si tikah vate nih khan a tlak pah khan a thla samh sual le tla ti lo na vang zuang vuai mai ve le aye ka zuang kho ai hi a va ṭha ve a zuan khawh hnu ahcun ka nu na rak ka dawt ning kha kai lawm tuk ee thing nge na ka thlak lio khan cun ka thinhang tuk mi vialte kha training ṭha tuk men na rak ka pek hi Voikhat ah kan nupa farual in ka chim rih lo ti ko. DC lei i kan kal ah Sailo nih motor mong le keimah ka ṭhu nu farual hnu an ṭhu le Sailo nih ruah lo pi khin ka nu le ka pa nan cungah lawmhnak bia chim ding ka nei ti le a nu nih van halmi cu Honda Civic Bible na cawn lio ah thong 12 man bak kan chawk piak kha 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 si maw si ko lo maw si hlah Motor can fale hrangah Buddhist Muslim zong nan cawk piak ko hna. An khua le tangka vialte man piak piak hna cu sia zei thla nai lawmhmi cu si ne. Kan hmet lio te i kan huam zong huam lo zongah crusade ah kan kal la, biakinn ah nan ṭhu la, nan chuak la lo, ṭha tein bia nan ngai la. Nan kan ti strict em i chungkhar thlacam pumh tiang zong nan kan ti chih lengmang mi thlaici te kha kan unau rual kan thinlung ah a tlami a za ngai ve cang le tu ca keu ve cang dakaw. Kanmah nungak tlangval kan si khual kan tlawn zong ah aw sailo te unau zuan ding sailo te unau mi han i vua ti cu nan kan thei ti lai lo nan thlaici tuh mi si khate kha kai lawmh tuk mi cu si ti le a nu he kan kut a thli ten kan i tlai le kan mitthli hna dawh tla aw Oh, a va mak ve. Ka fanu kum 16 birthday hna khin daw crusade kan nei hai tong. Ha ka pa ka ka birthday sil ka hawi le lam hla pian ra le Korea barbecue ah kan ei la tu zan cu pum lo ten zang fa kan nawl khon a ka hal. No, ngah lo. Van ei ko u, birthday lawm u, a di in ra te u. Ka hawi lan huam la lo, an huam van sawm hna, an huam lo zong le nangmah cu ra te ko, pumh na tlai kha poi bak lo, phungchim na tenh ahcun poi bak lo. Hi ka, ka, ka phone ka off cang i message kuat khawh ka ngah ti lo. Ka ti le e ka pa thinhang cang ti kha a theih. Cu thinhan cu zei mupi nih a fate a thlakmi he si. Dawtnak in dawt thlak aw. Thinhan si lo sual si lo cu. Hmailei an si ding khi dawh an hmuh cia piak hna cu. Cu tikah fanu cai pum le hi ṭah bu nawn te khin na hmaichia sihmanhsehlaw thei lo tein kai umter. Ani hnu ah amah lila cu kan fanu le zong nih lawmhnak in kan chim ko. Kan hawi ngakchia inn leng an chuah duh pan um i an nu le an sik hna lo lio kan hngar tuk hna. Kan nih vial nan kan zoh peng le chuak lo bak in kha lio cu rak har bak an ti. Donghnak ah khin kan hawi le kan i ceih le ziah nan chuah ve lo an ti ah khan ka nu le ka pa nan siang lo an kan zoh peng cu te khi ka pa le pit pit cungah ṭhu ṭung la kan hmuh peng le Na pa bak hin ti le min an in sak a ti le hau thlan ka sak a ti le tan suai he ni lo an in ti. Ka leh ve mi hna cu Kawlram tan suai cu misual tan suai a si. Kei cu thlarau lei tan suai pei ka si cu ka ti ve hna le ti. Atu an nungak tlangval siaherhmi kan nei ti lo. Khual kan tlawn le thlan kan campiak, kan man kan campiak ve hna. Inn ah kan tlung le kan rum an bia kan ruah le biaruah kan dong lo le kha ka tha ba tu i ka duh cang ka fale ve cang u ka ti nan ka pa na kan ṭhawl maw nan pawng te um pei kan duh tuk rih cu an ti mi tete khi an hmet lio i rawl kan rak tuh mi hna tu si ti kha ka van chim ko rih. Cucaah mupi bantuk i training a neimi hna nun cu an thinlung put a rum. Job cu a thinlung put a rum cia cang le bia ṭhalo kaa khat hmanh chim bal lo. A nupi cu a thinlung ah thlarau rumnak a nei ve lo le va thi ti hna a ti. Cun a thinlung put a rum lomi Joseph u le nih cun zuar usih law that usih an ti. Joseph a thinlung rummi nih cun ka u le ka ngaithiam u a ti ve hna le kha na thinlung kha training tampi na hau hi mu. Kha zoh hmanh u, tunai praise and worship hla kan sak lio ah a hmasa cem si rua hi kan fanu a tui deuh la caang a van nolh. A van nolh le sehtlaitu nih a van kawl le hmu kho ti lo. Kha lio khan cheukhat nih cun khi ka sehtlaitu nan zoh cu. Kha lio khan sehtlaitu khai phuhrung ngai ve la cu. E keimah palh si rua ti cu sehtlaitu na palh mi si lo. A palhtu hau thla si. Mipi tu kha palhtu kan si. Ziah mipi cu zeithla kan palhnak um le ziah hlah atu tiang nan bai hat bal lo. Nan palh tuk cu. PowerPoint i bochan peng ti hlah u ca. Kha pei si cu cu ca a palh timi hmanh a hmuh kan i palh dawh. Palh lo tu dawh palh kan hmuh le kanmah palh tu kan i hmu hoi lo le cucaah Cathiang nih timi cu Titus a ngan pakhat ti Hme hlei nga a lungthin a thiangmi nih cun zeipaoh hi thiang tein an hmuh i a lungthin a thiang lomi nih cun zeipaoh hi thiang lo nan hmuh tawn ko. He hi tuchun Mother's Day ni ah Austric vate chungkhar bantuk i a hruaitu chungkhar si loin mupi te chungkhar bantuk chungkhar a hruai i chungkhar vanram a luhpitu kan si khawh nakhnga a bia Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.